Inggih Ratu titiang, parekan Ratu sané sayang, matatangkil ring ajeng Ratu. Durus, durus, Ratu. Sira Sénapati atma réwatana kanang jagat. Pangaran pun sira roh kari Adipati. Awah Wijaya yatutan. Anu puan. Gusti Patih, Gusti Patih Lawah Wijaya. Lén kénan bumi, lén. Ijo aliang ci mirip saé. Kéweh ngalih saé. Apané mangké bébé raya wijah, wijah. Iya, to marwatane kanang pada kesiring. Daha diraja. Terus, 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 medal, medal, Gusti Patih, terus. Mapan kerupuk. Ati gelap. Dumarep Ratu. Raja Manalih. Inggih, Ratu. Antian kumeter yata atin kanang Pertiwi Jati. Makejaran Ibu Pertiwi. Ya, makejaran jagat. Apa? Teja Bayu Akasa. Lintang terang ganuang surya candra. Makejang, jajaran makejang pada ngelinus. Inggih, Ratu, terus, terus, pada. Ya. Jeraka sayang, pokok bersama. Ya. Ayo, nunane Bariati. Beli sapa mijil maka tuan. Di kapan titiang Sleman tuna yatra jagi nabjak sapa medal balung Gusti durus. Durus, durus, durus medal Gusti Patih durus. Sok kesana biji. Antian awas-awas ri keramane. Macet singa, macet singa, kane Gusti Patih. Tapi ini. Oh, dia katon jeraka sayang. Oh, gitu. Inggih, titiang sareng ketiga sampun rauh nangkil ring Rajang Palungguh Gusti. Rerut. Inggih, Ratu titiang. Wah, inggih titiang. Wah, ngedimpil. Oh, gitu. Inggih, titiang, titiang, kaula Ratu titiang. Ya. Aduh, ijo. Gelah dadi gedé ci pinaka parekan sing dadi parekan. Oh, yén ratu gedé gelah kan dados gedé. Wah, yén gelah. Adi kai mau gelah. Mun gelah. Mun dadi gelah. Oh, dicu. Ah. Gelah, wah, keluar tak sanggup. Mara beneh tongosé. Tahu tapi. Senglat pesan itu nama. Senglat. Bahasa Patih senglat. Memucul. Wah. Cek nah, nah, nah. Napi, napi, napi. Suryan Ratu. Tapi cengak. Waduh, cara ngayah ci dugas né di Bintara. Ada setan. Ada setan, ada. Dija lah, kudu bin penonton ini. Tan patah, tan patah, dan di Pitra kan menagih hujan. Wah, wah. Ya, so. Banyol begini. Loh, ayo, di dia. Oleh. Wah, ranger tu. Kadi sangapa kata neriwes marangsuk busana kepatihan. Kadi sangapa ya tepatur. Caro, caro sangapa tepuk ci. Dasar. Sang, sang, sang kayu. Sang wau. Kadi sangapa, kadi sang yang apa kita? Oh, kadi sang, caro sangapa? Caro, caro yang apa? Ranger Ratu tiang Ratu. Ya, namet akena yata mari wonten kanang segara. Kadi sangapa katu-katu. Yén rereh titiang ring tengahning segara, ya, nénten wénten tios sakadi Sang Hyang Baruna. San pena tunia Sang Baruna mangkana. Ai, nggih. Sang Angarangsa wasita yata mari wonten kanang segara. Betul. Mawibawa. Mawibawa. Abro. Ai. Oh, apa yata nirmitaning mangkana? Napi mawinan sakadi punika? Oh, pantan surut-surut sira gawah wijaya. Nyiwi maka panugrahan Hyang Hyang Sang Hyang Aji Saraswati. Apa nika sing suwun-suwun lakar nyiwi kadi linggih Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Swati pinaka ilmu pengetahuan. Ya. Nunas aja sing itu. Wah, bener kaya kayang satoranta sarama. Bil. Ya. Kebun. Ya. Wong bereret. Oke, tuh, ya. Lah enak pada lumihata. Tapi kok. Ya, sira Sang Hyang Baskara Dipati. Tejan Ida Sang Hyang Surya. Sumirip yata mari wonten kanang soring mega yata tanah. Aduh, dadi medal uling di apa adane gulane? Oh. Mongko piya Sang Hyang Surya doring gulame. Nggih. Riwus ngatonakena ri sapamijil maka tuanda sira kriyat. Mirip lek Sang Hyang Surya. Sang Hyang Surya sing wani yunal saka medal ate Gusti Patih. Lek mirip. Biak to jaman pada. Ya. Ya. Itu wali. Kabinawa. Reme blong kanti. Boleh karpet. Oke. Agak sing mau langsung. Pas aja. Ini ulung amat lo kati. Pangken masuk media atau patih menapi ulung. Nagih kelas komisi. Pun ngico. Pun ikin limpik ya, ngono. Bon nasi tunasan itu sing nempel, Mas. Celaka. Ya. Boleh. Yen ametakena ri karamanira mari wonten kanang panca pada. Wah, waduh, sama koyak kata. Yen rereh titiang mari kanang panca Pandawa. Iya, iya. Apa gedé kecil? Yen panca Pandawa to. Lah. Sing taén mirip cuma balik maha berada. Udah titiang siki kemanten. Ya, sané pas tanpa panca Pandawa ri tatkala nutur sunya loka. Sakadi Sang Hyang Scooby-Doo. Scooby-Doo. Ayo, pepacokan begitu. Turun titiang. Ayo, sakadi Sang Hyang Bima nyekan. Sang Hyang Bima. Nggih. Urip saudara. Nggih. Dengan sakti. Betul. Dengan kuat. Kuat. Nggih. Mawibawa. Mawibawa. Abinawa. Keren. Luar biasa. Mawibawa. Mawibawa. Gentle. Gentle. Bagus. Bagus. Yo, awak kan bani banyak anu. Dorang otak. Makanya kerjanya gelah jomblo saya mangwang. Pun itulah Steven jomblo coba kecil. Ya. Ampun curhat mriki. Wah, aduh. Terus ada curhat. Ada curhat niki. Ada curhat ya. Ada dia takon. Niki video ini dulu takon. Niki jomblo kali masih. Jomblo. Jomblo nggih. Ujang kelar lakon itu. Nggih, pang patah jomblo. Ya. Ada curhat ini. Pun nak kata terus. Ijo. Iya, lantur malih. Jeng ujang mai. Waktu. Sing ngaji menakon kita sing jangan jangan. Coba nyala deh. Artinya calon arah judulnya lumak. Jani kita satu. Nah, ulah kamu paling. Tumilo. Wah, keluar tak sangka. Ayo, tiga. Mangké riwes juga sira rika ramaya. Ongorangsuk yata kadén kanang dasa aksara. Suba dasa aksara luar ing langit Gusti Patih. Dasa aksara karingkes masinunggal mangaran panca aksara. Dasa meringkes dadi panca. Ada yang lima. Oh. Panca aksara masinunggal atangian yata kasengguh tri aksara. Lima aksara, wé, jadi ngeringkes dadi telu aksara. Tri aksara juga masinunggal atangian yata mangaran ongkara sungsang badan ongkara mandap. Malah dia ongkara sungsang, jadi aksara ongkara ngadeg. Yata nirmitanian metu kang prabawa, metu juga kang dibia taksu. Tuh, mawiné wibawan itu, jam prabawan itu, jam mabadane sing kodak-kodak ban. Sing ada pateyaning Idang Nyai. Oh, yana samangkana atangian, atangian puhita. Tur sore lumampah pun sira raka riyan. Iya, sampun kinten. Rama kane ngasida wijaya temare wonten punapi sireng jagat. Terus, terus, mana? Ngeling cai. Magending. Hei. Masih bulan tuh, masih bulan tuh. Dados tios sang dana-dana mangkin. Bas tuni maliang-liang jani jeg. Wau magebras mangkin dados ayu malih. Tapi mawinan nyangel nggih. Wah, bener kaya kayang satur antucuran. Satepung pinarayuda natan ana simpang. Abedik sing ada singsal, dik sareplik. Nutine kapi nika. Apa nirmitanian yang ulun sungsut kaya? Napi, napi menawi sane mawinan Palungguh Gusti kantos sungsut, sungsut medal kali mangkin. Apan ana sadnyan sira rakerjana pati. Nara singeng mata mari wonten ing kanang jagat. Wénten raris sampun dipayun nika, nabuatan murdaning jagat, kaya sapunika. Yata tansah sira Prabu Taki Pati Atratan. Lamakaning sida ing ulun tumuju yata mari wonten ing kanang alas. Alas. Waktu sida. Ada patih bisa. Biasa, namanya juga manusia. Pun. Kema ke tengah alas yang galuh gula. Lamakaning sida mapak sira yata mangarat. Iya. Rupini yata tanah. Mrika ke tengah alas. Segala dadi makota kuwisesanipun Hyang Widi. Apa nirmitaning mangkana? Apa sane ngawinang? Apa yata sira Dyah Rupini natan ana sing banget seterin sira Prabu mari wonten kanang. Wah, bener. Dewa lo sangkala cerah. Apa nika? Aduh, maling tresna kelawan sira Begawan. Nyén kadén susah. Nah, nyolong semara. Kelawan yang Brahman. Mitra. Riwus mangkana. Jumujuk sira Dyah Rupini mari wonten ing punang pisiring Jenggala Pura. Ing mrika mangkin ki Jenggala. Yo, yo. Iya to, ngalaraken pangiwa aneluk anestina. Ngalarang pangleakan. Dong, lupa kemangkin dong, Rupini. Dyah Rupini, Marian. Yo, yo. Wit pangaristane sira Rupini, pangawelok ya temen wonten ing kanang. Beh. Dyah Rupini. Wah, yana samangkana lamakaning tangkase. Wah, ya mangke kita prasama jumujuk. Mari wonten ing Jenggala. Wah, ya, ini. Kewala yatna, yatna puja. Ya. Wah, tangan kita kepada. Ya. Ya, Rupini puja. Ya, Rukmini begitu. Oh, iya, kita kar kita mari wonten ing wisma. Lo, cileman yang di umah ini pendidikan. Mangke antek akena kewales. Sira Rakriyana Patih Gawah Wijaya. Antos seni patih. Andel, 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 andel. Lamakane sida Merajaya Pujamang. Maka, ya, siaga begitu. Nggih, nggih, nggih. Wah, iya, begitu, mangga. Lur lumampah, Mas Tuan. Terus. Sing ada. Dia ci jodoh. Ayo, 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 ayo. Wah, ada lampu merah. Ah, ada di traffic light. Jan pawarnaning lampah. Wus prapta yata mariwantening matianing Alas Jenggala. Sangkaning mawi sesa sira rakryan. Ulian dané kawisésan dané, énggal neked dini, Tu. Wah. Jani-jani umah né. Nika, nika, takir di jani-jani umah. Ring pempat nika. Sing tepuk lut. Nika napi? Wénten punyan kepuh gedé. Apa ki jani-jani punyan kepuh? Nika yén wanten durin nika wénten punyan kepuh gedé. Oh, tiang listrik. Ya. Pengiring ada kene-kene, kesiap-kesiap, ayo. Alon-alon, tiang jantung. Iya, iya, teki tansah. Wis semana sira dia. Wah, sing ada lén. Né, Bu. Wah, dia ini, Tu. Lén, Tu. Oh, gedé ngangen, Tu. Boleh ci beduur. Apa ini kau? Apa ini kau, Tu? Ada bomo. Tapi malih niki wénten naga. Wah, mirip né sisiané nih, Cak. Wah, togok nika, togok. Apa begitu? Segitu. Nah, si Patih. Sangset, Patih, Patih. Patih! Tapi ini, oh, tolong, tolong mereka nangsur. Anu apa ya, kemarin wonten kanang pun. Oh. Dia mah kembang lampe, neng. Tapi ini kok. Ada limpo. Oh, yang orang. Nika tuh. Ada bunga mitir tuh, no. Aduh, rapat ini. Bang, sing pas tegang, penonton sing ada. Nggih. Ayo, coy. Pasang seduk, masih sing menang. Oh, tolong mereka nang kasut. Sekan, sekan, ah. Nggih. Sekan. Nggih. Oh, no, kene yang pari-pari ada mari wonten. Wah, aduh. Wih. Ini pio ulang tahun. Wah. Kembang api. Orang cang sekan. Wénten geni mamar-amar yang akan so. Aduh, awun. Aduh. Oh, sekan. Nggih, patut. Iya, iya, teki sisian sira Rukmini ada tanah. Sisian niku. Au, gitu, Tuhan. Mana dadi api, yo? Ya. Oh, Rupini. Oh, gitu. Ya, Rupini, Nyai. Oh, ayo, bobab. Kita malah wonten yang wis mati. Lah, nyi somong, malah nyi adone di rumah nyaine nah. Don penah dunia sur sira buaya begitu. Matas marong idang amah katak wadasa. Wong aku kasih nataria. Buaya abung amah katak. Kita model. Oh, ya nalian ini di gumi tan bina cara buaya ngamah katak. Ngaku sakti, ngaku sinatria. Kewala apa sing ada? Oke. Oh, berarti omong kosong. Omong kosong. Tan bina cara ulungan danyo, gedenan keraswak nanging sing ada apa? Gedenan keraswak. Wah. Kalau salah apa? Né mangké tontonakena mangké. Ana macan gading mari wonten jagat Daha. Jani né nolih. Anel-anel jagat Daha. Macan gading. Macan gading. Yan kita sida amara jaya sira macan gading. Yén nyidang Nyai ngemakutin kawisésané macan gadingé. Jaya kita kasinengga mara wonten kanang kadatuan. Saja sakti déwa rang di jagat. Amit akena yata mara kanang sarawara. Amit kanang pusaka. Pang sing liunan munyi, pang sing liunan raos. Sugra titiang. Daging metro niki. Tadi. Ya. Ya. Sanjata andel-andel daoé amah karat. Wah, adané kita dah, Bang. Sing tulungan kena tetanus. Anak cibone. Wah, seru. Mau bolongé cewek kabeh. Pula kénten. Ya, Rukmini. Ya, Rukmini. Wah, pindah lokasi menuju dunia itu biasa sah. Yang ambil, yang si mani jodoh. Mangké mijelakena kawisayan. Édéngan jani kawisésan nyainé. Mai. Mai. Sapisanan sisiana kenyang lagi. Ajak kacebok aja sisian-sisian nyainé, pesuang ketogang, priyokan. Mati kén sugih sing taén patih néné, melalak biasa. Wah. Mati ki sing taén, Nén. Mati sugih melarat. Melarat kok biasa. Melarat kok biasa. Melarat kok biasa, mati kén sugih sing. Mendingan, gitu. Onyang sareman, Nén. Wah. Cing tetanus atuh. Bisa ke rumah sakit nih, ngapain? Aman. Aman. Are you ready? Yes, ready. Let's go. Lain malu. Cil. Mangké tontonaken kawisayan sira Rakryan Patih Gawat.